Okay, Burm, mir dreihen widder e paar Runden bei GTR 2. Un natürlich machen mer mit die Meisterschaft weiter. Do waren mer zuletzt ganz gut dabei, gell? Un zwar fahren mer heit den Pan Euro RS 2004 Rookie Cup. Un do hammer widder mal drei Läufe. Okay, mir fahren mit dem Porsche GT3. Den hammer schun mal gehabt. Un zwar sin mer heit in Oschersleben, in Donington un in Imola. Un do nemm i den do, gell? Der Proton. Mit dem hab i schun trainiert. Ja gut, des passt. Starte mer. Un es hat drei Runden, gell? Drei Runden in Oschersleben. Des passt, sagt des. Okay, dann tät i sagen, speichern un mir starten. Der große Preis von Oschersleben. E Heimspiel. Okay, ab geht's. Gegen sieben Gegner. Alter, fahr weg. Wo tu i do? Außer Rasen, Mann. Un jetzt bin i Vierter, gell? Sehr gut. So, Landi. Jetzt komm i. Pass auf. Ein Bockenick. Pass auf, innen. Hab i freie Bahn. Ja gut, Dritter bin i schun mal. Jetzt is grad noch der Orkut un der De Castro vor mir. So, mal abgekürzt. Ich Betrüger. Orkut. Un jawohl, die zwei. Jawohl. Alter, geh weg do. Jetzt bin i do. Des heißt, i start jetzt als Erster in die zweite Runde. Jetzt muss i im Grunde grad noch die Runden runnerfahren, gell? Un dann krieg i meine fünf Punkte. Allerdings is der Porsche e bissel tückisch, gell? Mit dem hab i meine Probleme. Den beherrsch i net. Diese Saukisten. Ja, sag einmal. Der nächste Betrug. Un Vollgas. In Ruhe, gell? Keine Hektik. Ich mein, wenn ich keine Fehler mach, dann fahr ich locker heim. Okay, Leit, letzte Runden. Vorsprung hab ich 3 Sekunden, gell? Mit dem Porsche dürfen die gleich die Bremsen lenken, die. Der haut von der Schreck, aber. Was sagt er? Wer hört auf? Wo spinnt der? Keine Sau hinter mir. Alter, Vorsicht! Die Bodenhaftung lässt zu wünschen übrig, gell? 3,3, das passt. Lauf mit Gefühl. Zwei Kurven noch. Pass auf, eine Kurve noch. Dann haben wir's. Okay, Buam, die Zielgerade. Mein erster Sieg und meine ersten 5 Punkte. Jawohl. Was für ein Sieg. Grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Glückwunsch aus der Box, denn es war ein Sieg auf der ganzen Linie. Jetzt fahr ich grad um meine Ehrenrunden, gell? Jetzt haben wir da noch zwei Läufe, gell? Damit ich, wenn's möglich, immer unter die ersten zwei kommen. Man sollte mal Erster werden. Aber der Porsche, gell? Der ist gewöhnungsbedürftig. Okay, wie schaut denn aus? Wo ist die Einfahrt? Ja, meistens ein Problem, gell, die Einfahrt. Frau Einfahrt, wo sind Sie? Ah, da vorne ist. Moment, Gas geben, nicht bremsen. Moment, Tempomat. Gut, fang jetzt an, den Wagen abzubremsen. Ja, warte einmal. Da vorn bin ich. Fang jetzt an zu bremsen. Warte halt. Okay, Gratulation. War der erste Platz. Das, 5 Punkte hab ich. Der De Castro hat drei. Das passt schon. Okay, weiter geht's in Donington. Die Streck kann ich eigentlich auswendig, gell? Eigentlich. Was haben wir da? Drei Runden. Benzin für neun Runden, das passt. Mehr brauch ich nicht. Okay, weiter geht's. Der große Preis von Donington. Und natürlich startet von vorne, gell? Okay, ab geht's. Du, geh weg da. Vorsicht, nicht übertreiben. Zum einen bin ich fort. Ja, pass auf, die Streck hat ein paar heikle Kurven, gell? Muss ich aufpassen. Wie schaut denn hinten aus? Alles im Lot, gell? Passt schon. komm, Vollgas. Jetzt hammer. Ja, gut. E halbi Sekunden Vorsprung. Das is en guter Anfang. Vorsicht, da vorne, Haarnadel. Haarnadel rechts. Und da kummt noch e Kurven. Weg das. Und dann kummt schon wieder die Zielgerade. Und der Vorsprung is bei 1,8, gell? Zweite Runden. Im Moment bin ich auf dem besten Weg zum nächsten Sieg. Ich hoff, das bleibt so. Aber das weiß man bei meinem rabiaten Fahrstil nie, gell? Und Vollgas. Oh. Ich hab ma e bissel aufgeholt. Aber ich möcht da nicht zu viel riskieren, gell? Sonst bin ich fort. Wie wir wissen, geht das doch ziemlich schnell. Hoppala, abrasiert. Und Vollgas. Und der Vorsprung is wieder bei 1,8, gell? Scheiße. Bissel rausgekommen. Nein, beste Runden. Im Moment schaut die Sach ganz gut aus. Könnte ein Start-Ziel-Sieg werden. Vorsprung 1,4. Ja gut, bissel viel Zeit lassen, gell? Oh, da sind se schon. Vorsicht, die kommen. Die mein ich haben's eilig, die Buben. Aber es sollte gelangen. Knappe Sekunden. Und Vollgas. Affe überm Berg. Jawohl, und das is mein Sieg. Jetzt hab ich nämlich 10 Punkte auf dem Konto. Was für ein Sieg. Grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Ein furioser Sieg, gell? Pass auf, Ehrenrunden. Zu Ehren meiner Fans. Aber das is eigentlich e ganz schöne Strecke. Kann man schön fahren. Wenn man's mal auswendig kann. Jetzt hab ich doch 10 Punkte, gell? Und der Zweite hat, wie viel hat der? Acht. Das heißt eigentlich, mir gelangt der zweite Platz, gell? Im nächsten Rennen. Und bremsen. Okay, jetzt kummt widder die Haarnadel und dann sollt irgendwann die Box kommen. Fräulein Box, da is. Oh Gott, Scheiße. Nein, das war's gar nicht schön. Wo fahren Sie? Hätt ich gemeint, das is die Box. Ah, da geht's rein. Ja gut. Das kann doch keiner wissen, gell? Fang jetzt an zu bremsen. Moment, komm gleich. Race finished. You are the winner. Congratulations. Ja, gut. Das, die nächsten 5 Punkte. Da haben wir 10. Und er hat 6. Ja, da schau her. Das heißt, ich muss ja grad unter die ersten drei kommen, oder? Das sollt gelangen. Allerdings fahren wir in Imola, gell? Die Streck is tückisch. Das langt. Okay, wollen wir speichern und auf ins letzte Rennen. Der große Preis von Imola. Und ab geht's. Ja, so, mein de Castro. Den pack ich. Den pack ich nicht. De Castro, ein Kämpfer, hä? Aber im Grunde gelangt mir der zweite Platz, gell? De Castro, ich komm jetzt. Und dabei is wieder an der Spitzen. Genau da geht er hin. Da haben wir die Sonne. Jetzt kommt gleich die tückische Kurven, gell? So kleine S-Kurven. Genau da vorne. Der da is. Die kann man leicht einmal übersehen, gell? Und einfach drüber sausen. Oh, de Castro is mir auf die Fersen. Aber im Fall der Fälle kann ich's halten. Okay, Leute, es geht in die zweite Runde. Und noch bin ich in Führung. Mit Vollgas. De Castro, der lauert, gell? Der lauert uff sei Chance. Awwer die kriegt er net. 2 Sekunden Vorsprung. Oh Gott, die Sonne. Geh weg. Die blendt mich. So, Mann, ich verbremse mich noch. Da so mol. Einfach drüber gerumpelt. Vorsicht, bremsen. So, Mann, häng ich draußen. Und de Castro knapp hinter mir. Und jetzt hammer die letzte Runde. Neue Bestzeit. Den muss ich halten, gell? Ich glaub, das halt er. Vorsicht, emol nach links. Und Vollgas über den Berg uff. Schnelle Rechtskurven. Und es hat wieder abbremsen. Dann gibt's einen gepflegten Abflug. Was hammer hier an? Jawohl. Ein kleiner Rumpler, gell? Für den guten Zweck. Mit Gefühl durch die Kurven. Aber er lauert. Das packt er nimmer. Jawohl, ich hab's. Der dritte und letzte Sieg. Volle Punktzahl. Was für ein Sieg. Grandios. Das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box. Ja, da muss ich sagen, das war ein Maximum-Sieg, gell? Alle drei Rennen gewonnen. Jetzt fahren wir grad wieder die berühmt-berüchtigte Ehrenrunden, gell? Eine Ehrenrunde in San Marino. Die gehört dazu. Das Rausmachen gehört nicht dazu. Das ist grad so eine Nebenoption. Ja, wie schaut denn aus? Wann kommt denn endlich die Box? Es is allerdings a relativ langi Streck. Da brauch ich für aa Runden 2 Minuten. Ja, pass auf, die Boxeneinfahrt is genau vor meiner Nosen. Gradaus, einfach gradaus. Fang jetzt an zu bremsen. Moment, Bua, bin glei do. Und da is der Champion. Ja gut, wir sind Erster geworden, gell? Das heißt, 15 Punkte, volle Punktzahl. Das, wieder ein Goldpokal für meine Sammlung. Und ebenfalls für die Sammlung a neie Streck freigespielt. Okay, Buam. Und beim nächsten Mal fahren wir dann wieder mit dem Ferrari beim European 360 2004 Rookie Cup. Servus.